yɛ ta̱a̱ na ti kɔn a go̱r ni wut ta̱a̱ rɔ mal bia liŋ. Cäŋ nan cɛ nyuur, cäŋ nan cɛ nyuur ta̱a̱ rɔ la mal bia jɛ liŋ. But mɛ cä rɔ rɛ wi̱c ta̱a̱ jɛ bä ruac kɛ yɛ. La pɛl rɔ piny. Jɔw thuɔr biɛ la di̱tdɛ. But mɛ jɔw la kapɛ nhial more than jɔw thuɔr biɛ. Kä ciɛ wä nɛ nhɔk dɔ bi jɔw di nhial. Ɛ wä nɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn la di̱t nɛ noise thuɔr biɛ kä jɔwdɛ. And I believe that mɛ cɛ bi luɔc jɔw kä tëë bɔ. La wayɛ wi̱c kɛ jɔwdɛ tɛ piny kä jɔw thuɔr biɛ tɛ nhial mɔ yɛn ɛ kɛ thɔm mɔ cɛ ŋɛ kɛ thɔm. Dee ri bany bä yɔl, la bä kɛ la bä kɛ bi raan yɔl, bi raan cɛ yɔl. Ba jɔw rɔ kulɛ liŋ. Thilɛ kam lo̱k, kam lo̱k, kam rɔadɛ. Bi jɔwdɛ bɛ te nhial lɔŋ, mi cia jɛ liŋ. Larɛ jɛ ŋa. Jɔwdɛ mi cia liŋ, mi cia clear, ba gɔ̱a̱rɛ jɛ ŋa. Yɔŋ ɛ gat tuaŋ jɔwdu cɛ clear. First, kɛ news, kɛ kɔn a go̱r kɛ nɛ news, bakɛ nyɔl wä in walɛ news, kɛ tɔwdiɛn, kɛ bakɛ lat tɛ di pany. First of all, news kä Jubɛ, mi ca ja ram pɛl pɛl cɛ kuth wä run. Ca ja ɛ pɛl pɛl la wan. Wan. Ŋan wä rɛ pɛl pɛl nan mɔ wan min da käm kɔn min ni kɔn lar kɛ rɔdiɛn. Dhɔr ma kɛ gan wä rɛ adiɛn min kɔn la kam kɛ kɔn mɔ lɛ rɔdɛ dhɔr mɔ. Pɛl pɛl kɛ wan kɛ rɛl. Cɛ lar nɛ. Cɛ lar ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Cikɛ wä duɔl. Cikɛ wä guac. Cikɛ duɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wä gaak kärɔ̱diɛn. Kui̱ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋa̱a̱n ti ba naŋ ko̱o̱r. Gaat bar kɛ dhɛl ti kɔn i̱ ca naŋ ko̱o̱r. Gaat bar kɛ dhɛl ti kɔn i̱ ca naŋ rɛy lɔkä. Ca naŋ rɛy Pan Gak. Ca naŋ kä rɛy Jikäny, tɔŋ mi ca naŋ rɛy Jikäny. Ca wee gaat ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ gaat bar kɛ dhɛl do̱ŋ gaat kɛ jɔw. Ca ki̱i̱r jiök gaat kɛ cikɛ wäk. Gaat ɛ jɔr lä bar kɛ dhɛl. A kɛnɛ gaat kɔ cikɛ wäk kɔ mɛ cikɛ cop rɛy nuɔɔrä mɛ cikɛ la wä luny jɔw. Gaat kɔ cikɛ bi jiɛɛn gaat bar kɛ dhɛl cikɛ bi wä rɛy nuɔɔrä. Kɔ kɔn ji̱ bar kɛ dhɛl. Kuɛy kɔ mɛ cakɔ gak kɛ nuɔɔrä mɔ kɔn dakɔ nɛ bar kɛ dhɛl cakɔ thiee kɛ nuɔɔrä. Mɛ tɛ mɛ ca lar ɛ garä Upper Nile lap ja̱a̱ŋ ci kɔn in thiee kɛ nuɔɔrä ɛ kamdiɛn kärɔɔdiɛn. Kä mi tɛm mi lɛr kɛ garä buɔɔr nɛ ma kuɛ lueth nä. Kä go̱o̱rä nɛ kɛ nɛ ma kuɛ lueth nä lap ja̱a̱ŋ buɔɔr kɛnɛ ja̱a̱ŋ Upper Nile ma tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ Upper Nile diaal. Go̱o̱rä nɛ kɛ ley kɛ wur mi yɔal lɛ nuɔɔr. Ley ɛmɔ cɔal lɛ nuɔɔr ɔ ley mi jiɛ ci gaat kɔ la luc yɔ kɔn gaat bar kɛ dhal. Cakɔ ɣɔn kɛ 2013. Cäŋɛ nä palɛ, cäŋɛ nä palɛ. Cäŋɛ nä palɛ a bar kɛ dhal kä luny jɔw. Dee ga̱a̱r kɔ ti kɔ la pär kɔ la cam kɛ na ka par luäŋɛ kɛn ca kɛ liŋ ca kɛ liŋ yɛ wayɛ ɣä mi. Ti ram nä ca päl kɛ kɛ. Nä ti kɔ luɔc rɔ jiök duɔɔr luɔc kɛ rɔ puɔnä. Ca kɛ wec cam ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr ɛ ga̱a̱r kɔ diaal ŋa̱c kɛ ni ɣöö kɛ jiöök kä ga̱a̱r kɔ luɔc kɛ rɔ kuɔn ni kɛ ni jiöök. Ɛ ga̱a̱r ɛ bar kɛ dhɛl ɛnɔ. Ɛ ga̱a̱r ɛ bar kɛ dhɛl ɛ yɛn a tɛ̈di wu ɛ mɛ cialɛ tuun ni ɣöö yɛn ɛ cam ɛ jiöök yɛn ga̱a̱r ɛ ɣal ɛ nil ɛ. Ci gaat kɔ bi wä kɔ ba gaat kɔ wä cam ɛ bo̱o̱r ba wä dɔ̱ŋ kɛ jiöök kɔ gaat kɔ luɔc kɛ rɔ jiöök luɔc kɛ rɔ kuɔn ni an ga̱a̱r ɛ bar kɛ dhɛl. Ca wee gaat kɔn diaal a kɛ luny jɔw. A kɛn a gaat kiɛn ca kɛ kam a kun lar kɛ jɔr ɔ la bar kɛ dhɛl kɛ biɛn paam jɔw a gaat kɔn ca kɛ kam a kun. Thilɛ gaat kɔn ti wä yiëë kɛ nuɔɔr a ba luny jɔw. A kɛn a nɔ. Yiëë ku gaat kɛ biɛn paam. Ci Kiir wä run cɛ meeting mɛ bɛy mɛ bɛy cɛ cɔl. Mɔ ci Kiir cɛ meeting mi bɛy cɛ cɔl ɔ kä kɛn ci security mɔ. Ca bɛ kui̱n kɛn jɛ lɛ rɔ garɛ bar kɛ dhɛl kɛn ci kok ko̱r. Yɛn garɛ buɔɔr kɛ garɛ ni kɛ bia ko̱r wun tɛ. Ci kɛ wee wä kɛ. Yɛn Kiir a kɔn garɛ alɛ nil a kɛ ɣöö kɔn ɛ ŋäcnɛ yɛ nuɔɔr bɛ nɛ tiam wee kä bɛ nɛ juuc wee. Ji̱ no̱o̱ni yio̱w. Tɛkɛ daar ya wä nɛmɛ, daar nuɔrä dia wä nɛmɛ. Tɛkɛ daar nuɔrä dia wä nɛmɛ, ci daar ti ŋakɛ yio̱w kɛn kä ŋakɛ kuänɛ kɛn. Daar nuɔrä dia wä nɛmɛ, daar ti dee liath thi̱n. Thil raar man bäkɛl, man bärɔw kä thil raar lɛr. Raan kɛ gaat da̱ŋ wäl rɛw, gaat da̱ŋ wäl diɔ̱k ti raan lät. Ba ɔ kɛ bä kɔ yio̱w ji̱n Kiir nɛɛt yɛ ba kɛ bä kɔ. Do̱ni yio̱w raar Kiir ba kɔ nɛɛt yɛ ba kɛ bä kɔ. Mɔ Kiir nöŋ yio̱w raar ɔ kulɛ pan nɛ jɛ mëë ci wä kɛ jɔ̱ɔ̱c ci wä jɛ lar yɛ. Mɔ Kiir nöŋ yio̱w raar ɔ. Ca päth nɛ wä nɔ yio̱w ɛ gar kɛl kɛ gar a bar kɛ dhɛl gar pɛl pɛl ca yio̱w päth nɛ thok cieŋ nɛ wä nɔ. Ca yio̱w duay mac ca yio̱w diaal ya kɛ naŋ. A jɛn kɔ Kiir mi tiŋ la cɔl wänä. Ca yio̱w diaal ya kɛ naŋ. Ji̱ Kiir nyɔk wi̱i̱ a yio̱w makai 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 ca yio̱w di kɔn nyɔk kɛ naŋ kua pɛl ŋa kɛn gar a bar kɛ dhɛl. Ɔ ba yio̱w kulɛ wä naŋ makai makai gar a buɔɔr. Gar a buɔɔr ya ŋa pɛl kɛn makai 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 pɛl liŋ ɛn Kiir dit pɛl kɛ ya ka ya yio̱w kɛ diaal naŋ ca yio̱w kɛ thok. Bia kɛ yɛn ji̱ security bia ruacnɛ. Mɛ te rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ba lɛl di mɛ tekɛ ji̱ känyɛ. Ka ɣöö yɛl nan in cam kɔn ɛ gaat mar ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny. Kä ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny. Ba kulɛ li tɛni. Kä kɔn ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny ɛ ɣöö yɛl tekɛ pal loc banɛ kulɛ wee ɣöö yɛl ɛ duŋ al ɛ nin. Ɔ mɛ cia lɛl ɛnɔ ɛ al. Ba thara kuuc ba nɛy ti diaal nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ ŋa̱ kɛn ti but kɛ ci na ɛ wanɛ Nuɔɔrä wä ti la bot ɛ wanɛ ko̱o̱r. Ba kɛ wuɔc kɛ jɛn this week. Bɛ tëë degree ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m bä kɛn gaat ti kɔn in ca̱rä ko̱o̱r ja̱a̱ŋ ma Nuɔɔrä. Bɛ tëë degree ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti diaal liŋ kɛ jɛn this week. Tɛmɛ nɛ walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔlɛ bia degree ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m leny. Ca lo̱l jɔl kɛ ŋäc kiɛ ay. Lo̱l kɛ Kuoth bere bere cikɛ dee ay. Ci dämaar ben kɛ mɛr kɛmɛ dämaar yɛ ben. Cɛ ka jayɛ kɛ mobilize thɔk mi tɛt dee jɔal cɛ ji̱ käny mobilize. Wä ji̱ käny bi wä ko̱r ni kɛ wä yiëë kɛ Nuɔɔrä cɛ wä kɛ gɔaa. Go̱r kɛ yio̱w cɛ wä yio̱w cɛ lo̱l jɔal cu yio̱w nyɔl lat yio̱w mɛ ya kamina wal yio̱w kɛr ya kɔn cieŋ yɛn dämuɔr kɛ mɛr kɛmɛ yio̱w yio̱w lat. Lo̱k ar kɔn ji̱ dual yio̱w nyɔl lat. Kä kuäär ba lɛl ni ka ja yio̱w ɛn ji̱ kä yio̱w tëë kɔn. Cikɛ wä thuɔk kä hotel dan ya lɛl ɛ jɛr kuaŋ lɛ biɛ thi̱n kɛ hotel lɛ ruɛy ruɛy jɛn kä bɛl lɛ pa̱ny. Ni kä ma bar ɛn tɔ̱ ni mɛ yio̱w yio̱w kɛ thuɔk ya jiök ka yɛ. Ka yɛ ji̱ lo̱l. Bi ji̱ käny bikɛ nööŋ lath. Ka ruɔ̱c ma ji̱ni a yɛ ŋänän a wär bɛrɛ bɛ nööŋ ni ji̱ käny. Kɔn banɛ wä ko̱r rɛy Nuɔɔrä. Ma bo̱o̱th dhɔl in lo̱c jiɛn yukɛ jɛ jiɛc ni bɛ tharɛ nyɔk cɔr jɔw ba lɛl di. Ma bo̱o̱th rap la mɛn a bä yɔɔk kä bi tharɛ nyɔk cɔr jɔw ba lɛl di ba lɛl di. Bɛ ŋɔaŋ ba kɔn mamɛ Nuɔɔrä nɛ wänɛ karɛ ba lɛl di karɛ. Ɛ meeting wa rɔn ni kuën yɛ mɔ kɛ news kuën yɛ kɛ meeting ba wa rɔn nan. Ba lɛl di. Tɔ̱ di pany kɛ Nuɔɔrä tɔ̱ di pany na. Kun yel. Kun low. Kun car. Ji̱ni kä. Number 3. Kun number 3. Kun low kun car ji̱ni. Kun yel. Ŋa nɛn kuäär. Kä yut tɔ̱ni. Kuäär ya car ja tɛ yel tɛ kɛ yiɛr mɛ jɛ cɛ rɔ cɔ thaarɛ ŋa dɔŋ tɛ kun mi yi no̱o̱ŋ kä jɛ wan. Kɛ diw yɛrɛ mi dee kun no̱o̱ŋ kä jɛ cɛ rɛ mi dee kuɔt no̱o̱ŋ kä jɛ wan ŋän cɛ rɔ wä tɔw. Kä tɔw rɔ di kun. Bi rɔ kun tɔw di rɛy kä ŋäc yɛ ci rɛ ben kä mɛ wuth kɛ yiɛrä. Bɛ wi̱i̱ yiɛɛr rɛy ji̱ käc wuth bikɛ wuth ciɛŋ in ji̱ käc dee la nyiec kɛ na. Kuäär ŋa̱c ji̱ käc la nyiec kɛ na lakin ŋa̱c ni ɣöö dan ni yiɛɛr kɛ ya thok wuth ni. Kun lɔw. Kun lɔw. Yiɛɛr dial kɛ rɛ wuɔth. Cä dee pany Nuɔɔrä cakɛ jam bikɛ kä tɔt dee pany go̱o̱r ɣöö bä yiɛɛr dial bä kɛ wuth. Ɛ ji̱n ni kun lɔw. Cä dee pany gat ma yar dit. Liɛŋä ji̱ gɔaa lɔŋ. Ɛn yiɛrä ji̱ käny diaal wä manä pan gakɛ mɔ. Cä yiɛrä kiɛn. Cä kɛ wuɔth kɛn diaal. Ta̱t di pany ɛŋin free. Cä ŋa ŋä cieŋ nɛn bä mëë cä bu rac in dee kɔn cä na jiök gat mɛ ca̱rä mɔ. Ɛ kɔn nɛnɛ ca kɔ bi lony ɛ kɛ ca kɔ yiɛr diaal ca kɛ wuɔth. Ree mɛ ca̱r ca kɔ bi lɔŋ ɛ lony. Cä ruac inɔnɔ ŋäni yiël in kä TV. A jiɔ cɛ liŋ ɛ gɔaa ɣöö ci wä yiɛrä ci kɛ wuɔth kä cikɛ jɔc. La bia ŋä bi jiɔn nɛ bi ram ben ɛ ŋän kun bi ram lɛ päl nɛ ŋän dollar bi ram lɛ päl nɛ ŋän ŋa bi ram lɛ päl ɛ cɔal ɛ Abdal, ɛ cɔal ɛ Abdal Tul Kiaw bi ram lɛ ben ɛ cɔal ɛ Mamet ŋän Many Tuil bi ram lɛ ben cɛ wee yɛn ɛ ti mɛr ni ŋän lɔ ti yɛn wee ti yɛn cia ku kueth rɛ ri kɛ rɛ pany. Mamet Many Tuil ɛ di. Ma ca wä Mamet Many Tuil cɛ wä nɛ Bintiw. Kä gat ni diɛn ni. Ŋa ëë Abdalla Taban kua, Abdalla Taban cɛ rɔ bar cɛ rɔ rɛy kakä ɛ jɛn mɛ na wee pur. Abdalla Taban cɛ wä rɛy kakä. Abdalla Taban cɛ wä rɛy kakä. Kä wuri cɔal ɛ garɛ mɛ cɔal ɛ Akok, Akok Arwɛy. Akok Arwɛy jaa nikä. Wala Akok Arwɛy jaa thi̱n, Akok Arwɛy tɔ̱ di pa̱ny jɛn, a jɛn nɛ Pangak cɛ te pi̱w. Jɛn cɛ dee wä rɛy Pangak, Pangak te pi̱w jɛn Akok Arwɛy. A jɛn tɔ̱ di pa̱ny Akok, Akok Arwɛy. Cɛ rɔ la nyɔk ciöt pa̱ny cɔɔr Akok Arwɛy. Tɔ̱ di pa̱ny jɛn cɔɔr Akok Arwɛy, kä jɛn jɛ cɔɔr jɛ Akok Arwɛy. Ɛn tɔ̱ di pa̱ny jɛn Akok Arwɛy, tɔ̱ di pa̱ny cɛ rɔ dee la gɛɛr tɔ̱ di pa̱ny. Jɛn cɔɔr jɛ Akok Arwɛy. Kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p ba lɛl jɛ mɔ kä jɛn ŋäni ca ŋä ga̱r raar ɛ Kiir. Ɛn mɔ ca ga̱r raar ɛ Kiir ɔ. Ɛn ji̱ Pangak gɔɛ gɔɛ cä bä rɛ pi̱i̱th mi nan. Bä rɛ pi̱i̱th mi nan mi cä wä thi̱n. La tɛkɛ bot mi la go̱r muak kɛ mɛ ci wä kɛ bot mi dan cɛ kɛ naŋ ji̱ Pangak diaal. Ci dee wä muak ɛ bot Kuoth Pangak di̱t ɛ. Kɛ mɛ kɛn wä kɛ rɛ Pangak ɛn ɛ ga̱r ɛ ca rɔ mɔ yɛ kum ɛ dol. Cu kum ni kiɛn diaal. Pɛ̈ɛ̈ri wä do̱r ɛ yieen kum ni yɛn diaal. Kɛ mɛ yikɛ jiɛɛn ɛ kɛn ɛ wä kɛ rɛ Pangak. Cu kum ni kiɛn diaal do̱r ɛ yieen. Bot cɛ dee yäk, bot la wɛɛk ɛŋɛ la go̱r yäk nɛ Ibrahim kumdɛ la yäk ko bot ko pi Pangak kɛn pi kɔn te Pangak kɛn lo̱k ɛ kumɛ do̱l kɛn. Ɛ jɛ rɛ wɛɛ nɛ bi ci kumɛ pɛn bi wä lɛl kɛn bi kumɛ pɛn cu bä nya cu bor yɛ thik ɛ kum nɔ India. Ram te kum. Ci ko̱r ɛ wɛɛk wä dan ci wä nɛ Gat Mayardit. Wä dan ci wä nɛ ci kum nɔ kɛ diaal thuɔ̱k bath, ci kum nɔ kɛ diaal bath. Ka yɛ ŋa̱c ŋän ɛ bä rɔ nyɔk wä rɛ Pangak tɛɛk ti la te rɛ Pangak ti la piny na wä bi ba bur ɛ bi bot ɛ bɛ jal ɛ gɔaa. La dunh ni bi nɛ ɔ gɛr tet kɔn nɛnɛ kɔ la wä nɛ war kɛ tet kɔn nɛnɛ. Bot la cakɔ jɛ war kɛ tet kɔ. Ɛn tɔ̱ di pa̱ny ci nɛ yɛ kɔn ci nɛ bi luɔ̱ŋ kɔ bi na wä Pangak. So tɔ̱ di pa̱ny ruac nɛmɛ kɛn kui̱rä kä wä nɛnɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl. Jiɔkɛ jɛ nɛnɛ ji̱n bi wä rɛy lɔɔk kä la jiɔna ba wä. Ba kun jiɔŋ kun ba wä rɛy ji̱ käny ba bɛ jɛ kä tɔt. Ɛ lo̱l rɛy ji̱ käny ba jɛ kä tɔt kɛn thor wä rɔ piny na. Ɛn tɔ̱ nɛ ruac nɛmɛ. Bi digiri ni bikɛ bä raar kɛ jiɛn kɔr juɔkä mɛ bi bɛnɛ liɛp nɛ kɛ pal nɛ rɔ piny kɛ digiri in ti buɔm buɔm ti a bi bä raar. So kɛnɛ ga ko tɛ digiri ni ti bi bä raar. Nɔnɔ ɛn ba bä lar yɛ ba bä jiɔni yɛ nɛnɛ. Ba bä jiɔni digiri ti bi bä raar. Bikɛ bä raar. Ɛ jɛɛn ɔ na nyɛ janɛ yɔ̱ŋ garɛ diaal. La ti kɔmɛ a buɔl digiri kä Jubɛ mɔ. La wi̱i̱ rɔɔdu go̱r wäl nan la wäl nan la mun na wäl dhɔkit bi wä no̱o̱ŋ ko dɔŋ bi di mam di muɔn kɛ dhɔkit kɔmɛ ya wä tɔɔ digiri mɔ ya ba buɔt ti digiri rɔ mɔ. Kɔ ŋän mɛ lar yɛ mɛ cɛ jiök wur yɔal ɛ Puɔl Nɛŋ ɛ ba wi̱i̱ guäth dɛ cia Puɔl Nɛŋ nɛn cia woc cɛ jiök digiri ni bikɛ bä raar ba na yɛn ca na yɛn mɛ cɛ jiök digiri ni kɛnɛ ben kɛnɛ ben ji̱ Jubɛ mi cia nin ɛ wäär tini yɛn jɛn ɛ liɛpɛ kɛ run mɛn ɛ thiaŋ run go̱o̱rä wal kɔn pen na niɛn cia bi niɛn kɛ ɣöö digiri ni ba li̱pɛ kɛn. Mɛ pen rɔ niɛn ɛ puc kä bia rɔ pen niɛn. Ɔ bɛ tekɛ digiri ni mɛ lo̱o̱ niɛn ɛ puc mɛ guic raan ɛ mɛ wa niɛn kɛ dɔ̱ŋ bakɛ mam niɛn kɛ ɣöö ji̱ Jubɛ la cit mi ca ɛ wä bi wä te digiri ruɔ̱n. Ɛn jɛ nɔnɔ la bɛc yɛ lɔŋ kɛ kɛn mi̱eth la lo̱k kɛ mi̱eth kɛ kɛn bi raan ɔ puɔ̱ny miaŋ lɔcɛ yɛ muc kɛ mi te thi̱n ta̱a̱ kɛ juɛn wä deŋ lam ti lual ko̱o̱m mɔn kɛ kɛ digiri nä. Nɔnɔ a mɔ go̱o̱r tuɔɔk kä Jubɛ. Rɛwdɛ mi dädiɛn mi bä lar yɛ. Tɛth lɔaacdä appreciation dä. Wɛ kä Nuer community kɛɛliw. Wɛ kä Nuer community from east to west, from north to south. Appreciation dä tɛth lɔaacdä wɛ kä Nuer community kɛɛliw. Duɔl a tuɔk a jɛ la jiɛk. Lakin mi cia guic yɛn ji̱ kɛ cia rial a kä la wɛ gɔaa. Lɔcɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ yɛn Nuɔr mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham yɛn Nuɔr ya ben yɛn diaal mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ɛ do̱r mɛ kuay mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ kɛ Australia mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mëë dan Facebook mëë tuɔɔnɛ jɛ. Cuɔ tuɔ kɛ kuëël. Cuɔ tuɔ na kɛ gak kɛ kuëël, kuëël na, kuëël ciek wut, kuëël gat gat, kuëël nyal ciek, kuëël ram mi di̱i̱t ram mi tɔt, kuëël na, ba thur la wä kan, thur ti jiɛ, ba kuëël yuɔr kɛ social media, ba ciek, ba ram mi go̱t te nin, ba bi thur te nin, ba yuɔr kɛ social media. Ca jiɛ la bi wä duŋar ni jɛn, mi dɔŋ ɛ fan ni jɛn. I̱ wä South, ci wä Africa ba i̱ wä thur ba i̱ yuɔr rɛc. Ci ti kɛ America ba i̱ thur ba i̱ yuɔr rɛc. Ti ni kɛ ba i̱ thur ba i̱ yuɔr rɛc. Mɛ tanɛ kɛ social media kui̱r naath. But at this time, social media cɛ gɔaa kɛ kɔn kɔn Nuɔrä. Social media cɛ gɔaa kɔn kɔn nuɔrɛ. Ɛn te di pa̱ny mi ci muɔɔr bath kɛ ci guur bath kɛ ci nyaadu bath mi ci ben kɛ social media kɛ ci dämuɔɔr bath ciɛ bɛ lar ba lar biɛ jɛ. Kuɛ la guil gɔcdɛ ɛn social media gaan marä buɔyɛ ŋa kɛ tham. Kuɛ gɔcdɛ lɛ guil ɛn social media mi canɛ kulɛ mi ci nuɔɔr jɛ kulɛ cɛ gɔaa ko nuɔɔr mi ciɛ tuɔɔk mi jiɛ bɛ wä la lam mi gɔaa. Bɛ wä riɛt bɛ ŋɔam bɛ jiɛ bɛ ŋɔam bɛ gɔaa. Ko social media duɔk kɛ jɛ ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ku duth jiɛ nuɔɔr, nuɔɔr di̱tɛ, nuɔɔr cɛ jiɛk. Nuɔɔr gɔaa muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Nuɔɔr gɔaa. Ca wä ri̱t ɛ social media ma nuɔɔrä kɛ nyɛ nuɔɔrä. A jɛ lär kɛ contribution. Mi naan mi muɔc kɛ nɛy ti kɔn in te juath muɔc kɛ ilac kɛ jɛ. Ca wä use social media. A jɛ ni jakɛ na kä kuän cup kä ma ram mi ci dee jɔɔc ɛ jɔɔc. Panandan in di̱i̱t mëë la ki̱i̱t di̱i̱t ran ciɛli. Mëë la wiaa Nathɛr ca waŋ kä la ci köpɛ cam dɔw däraan kä la nyɛ cam dɔw däraan. Ma ɣɔn kɛ tham kɛ mac te yaar bɛ dämɛ cieŋ cu mal kä la nyɛ cam dɔw däraan. Cɛ jɔɔc wut cɛ tëkä. Gaat Junub ɛŋu mi näk na dɔɔri na dɔm ma man. Ee, yɛn duɔl ar biɛ bia jiɛn munda kä duɔl ar biɛ bia wä ni Misir. Ɛmɛ wecda mun guanda, mun guanda ni Junub. Ɛ ram cɛ jɔɔc. Cia nɛn yɛn diaal. Gat muɔr. Cia nɛn yɛn diaal jɔɔc ci lɔc a tɛth, cia nɛn yɛn diaal lɔc a tɛth kɔn diaal. Jɔɔc ɛ kɛ ɣöö ci ɣɔɔ tekɛ social media. Mi dee gat muɔr kɛ jɛ ɛ ɣöö ci ɣɔɔ tekɛ social media. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Ci gi̱ thi̱th la kɛ di luaak Kuɔth. Gua̱n di la kɛ di luaak Kuɔth di diaal la naŋ nɛ kurmith. Ti la kap kɛ nɛ ji̱ raar. Ci gua̱n di̱t cɛ jɔɔc. Kuɛlɛ blast mɛ di̱i̱t mɛ ni̱n di mɛ diɛn a ka̱m Kuoth kɛ ɣöö social media canɛ use cɛ ŋuan ci gua̱n ɛ kɔn ci kɛ jɔɔc. Ci nyamɛdan ɛ ci bath mëë ci man cɔr ci man wëë. Nyamɔ cɛ jɔɔc cɛ ruac kɛ man jaa thi̱n jaa tëëk kɛ kɛn nyaadɛ. Ci dhɔlɛdan ɛ ci bath mëë ci man cɔr ca gua̱a̱dɛ kui̱ ɛ man. Ca dhɔl ɛmɔ ca jɛ cikɛ ji̱ kɛnɛ man. Kuɛlɛ blast mɛ di̱i̱t mɛ nɛn di mɛ diɛn ɛ gun ɛnɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö banɛ rɔ jiäk kɛ jɛ kä banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kä banɛ ruac kɛ jɛ. Ci na kuɛn kɛ jɛ, ci na rom, ci na kuɛn kɛ jɛ social media. Ci na da̱k kɛ jɛ. Kä ci na rɔ jiäk kɛ jɛ. Kuɛlɛ gul kuɛlɛ mɛ gɔaa mɛ tëëdi kɛ social media. Ɛn tëëdi bia ŋot bia wä yɛn wärä ciɛ la tɔrɔwnä. Nɛ kumɛ danɛ mɛ lanɛ mɛ kɔn wär bɛ ranɛ kɛ social media mɛ ko̱r tɔnɛ front line thinɛ. Ɛ ko̱r mɛ lɛr kɔnɛ kä America kä Australia. Lɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liwɛ. Bɛ dhɔran ɛmɛ, dhɔran kɔn nuɔr i̱ nuɔr mi cɔt bɛ gɔanɛ kɛ bia nɛn bɛ gɔanɛ wɔnɔ. Ko canɛ jiɛ canɛ kɛ päl. Ɔ kɛl i̱ cuk duɔth ɛn. Cu duɔth ba rɔ mi contribution mi gɔam ba la lanɛ kɛ ba la muɔ̱cnɛ contribution ti kɔn ti ba la lanɛ. Ti banɛ kɔn ku luɔ̱ piny. Ci duɔth ni ɣöö cɛ thia̱k ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ la ruacnɛ. Banɛ rɔ kulɛ luɔ̱ ɛ di. Banɛ duny ja̱ŋä. Banɛ kulɛ luɔ̱c. Ɛn täädi pay congratulation muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm yɛn wä dia congratulation. We did a very good job. Ɛ ko̱r canɛ jɛ win tanɛ kɛ halfway kɛ ko̱r banɛ win completely. Ko̱mɛ yɛ ciɛ bɛ na dhɔm rɛy lɔkä. Ba lar kɛ social media garɛ yɛ jiɛn a dhɔm kɔnɛ. Ba ŋa̱c ma bo̱o̱th dhɔl go̱rɛ jiɛn ba bi na rialä kɛ bi ma bo̱o̱th dhɔl bi thar bi jɔk a luɔc jɔw. Ba ŋa̱c ja̱a̱ŋ kɛnɛ jiɛn inä kä Jubɛ ba lar kɛ social media ja̱a̱ŋ kɛnɛ jiɛn inä bi ja̱a̱ŋ rɔ nyɔ nyuur. Ba lɔ̱k kä tɔt. Banɛ wee kɛnɛ jiɛn inä tɛ̈t bi tɛ̈t rɔ nyɔ luɔc jɔw. Banɛ wee kumɛ Kiɛɛr jɛn ɛ bi lɛl ɛ menɛ banɛ lɛl. Banɛ wee Jubɛ go̱o̱rɛ bɛ riɛr bɛ cɛ bɛ riɛr ba nyɔk käp jɔk ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ba jɛ gaa nuɔrä ni walɛ kä social media ba report. Cäŋ mi kual a wuɔcnɛ kä show nä kɔnɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ba rɔ wuc thi̱n ba lɛ wä gaat thi̱n ba lɛ wä ta̱a̱ mumɛ. Cäŋ ma lɛ tha̱a̱ŋ kɔn ɛ lɔ jiɛ lɛ nuɔ̱n ɛ go̱r lɔ jiɛ nuɔ̱n ɛ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ba kɛ ko̱o̱ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ kɔn go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ci lɔ jiɛ nuɔ̱n. Ŋän ŋa̱c ɛ rikiɛn. Tha̱a̱ŋ kɔn ti kua gua̱näkiɛn threat kɛn amanäkiɛn kɔ ba nä dualkɛ dual raan kɔ ba gua̱nä kɛn aman ci raan cɛ rɔɔdɛ gɛr cuɔl la gakɛ. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti ca threat kɛ wä nɛ ba gatkiɛn nä kɛ ba manäkiɛn nä. Cikɛ dual cuɔl a gak kɛ. Tɛɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti ca threat. Cuɔrɛ gak ca tek diet nyakä jɔm wa jiɛ ba inä cikɛ dual cuɔrɛ gak. Ɛn jɛn ɛ wä duɔp la pɛn tha̱a̱ŋ na cieŋ anɛn la cieŋ anɛn jiath mi cɛ dony. La tɛ tha̱a̱ŋ dee ti la pɛn ti kɔn in ti kɔn in ca luäŋ kɛ käp kä diɛl jiath la pɛn kɛ. Dee ti kɔn in ci bup ti ca rɔ käp jiath gɔaa la pɛn kɛ. Bi dee ti kɔn in buɔ̱m buɔ̱m ni a diɛ käp gɔaa bikɛ duɔth. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee nɔ lät. Cuɔr la gak mi cia raan nɛn kɛ nɛn rɔ cikɛ gak kɛ kɔk la bi ni yɛn. Yɛn ji̱ social media cuɔr rɔ mi cuɔr la moc kɛ pek. Cuɔr mi kɛ pek mi ca gak kɔn kɛ rɔ kɔn ji̱ social media la guɛɛni kɔ. Kɛ ɣöö ta̱kɔ kɛ jealousy. Rɛyda bi raan bɛ la jealous kɛ ɣöö tɛn i̱ di guɛy kɛ ŋa̱l bɛ wä gak kɛ ŋa̱l. Ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö duŋ ŋu gɔaa ɛ ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö ŋu dee nhɔɔni ŋuɔ ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö nɛ bi ja̱ŋ lɛ cuth rɛyda bikɛ lɛ cuth rɛyda ji̱ Jubɛ. Ta̱kɔ kɛ ri ti te thi̱n ti ruɔ̱r kɛnɛ kɛ. Yɛn min dee la̱r yɛn ciɛ ma̱a̱n Nuäär. Nuäär kɛɛliw. Min dee la̱r yɛ. Ɛ wä cieŋ ciakɔ nɛn ci lɔcɛ pɛn la cuɔm ni kɔ. Ŋän tɛn lɔcɛ kɛ ma̱a̱rä diaal la yuar ŋäkä kä Egypt. Ba yɔrä kä Uganda. Ba yɔrä kä rul buc nä mi cɛ ciɛ cɛ ŋä tiam. Ba ŋä juɔk ɛ tɔaŋ kä mi yi biɛ dee ŋu. Ba guil la guil kɛ ni ŋä. Ba yɔrä kɛ ram personal. Ba yɔrä kɛ wun di̱t kä Mɛrkɛ mɛ bɛ ŋä jiök ɛ tɔaŋ ŋä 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 gɔaa bɛ jiök ŋä ji̱. Bɛ ŋä jiök ŋu ci ciey dual ɔ bɛ jiök ka dual. Raan buɔ̱m ji̱ kɛ tet. Raan buɔ̱m ji̱ kɛ tet. Tɛ nyier i̱ nyin kɛ wä tɔ nyier. Tɔ gaat nyier la yɔr gat nyal bɛ ŋä jiök ɛ tɔaŋ ŋän kuɛ ji̱ gɔaa lakin ɣän tɛ lɔc kɛ ji̱ lɔ̱ŋ kɛ ti kɔ lɛ ni kɔn tɛ ti la kui̱ ni kɛ mëëdan kɔn gaat wä tɛ pa̱ny ci lɔc ni ɛn tɛ ti ŋa̱c bä kɛ jiök thank you gaat kä. Kua yɔrä kɛ ciek mä ka gar maar ŋän ɛn cɔw dee cɛ li̱w guäth mɛn kä ŋän lɔc bum ŋän piɛth ɛ gaat. Bi lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi ŋot mi ŋäc jɛ ɣöö tɛkɛ riɛw. Mɛ a cɔw dee nä ko̱o̱r kä ŋot ɛ bum lɔcɛ. Ba ŋäc wur wala ŋän cɛ gaat kɛ kuɛn ni gua̱t yɛn ni pa̱ny kä ŋuɔ̱t ni ko̱o̱r ta̱a̱ ni kä front line. Tɛth lɔcɛ kɛ yiëë ɛlɔ̱ŋ. This is how com na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath kä Gɛdhɛrip, tha̱a̱ŋ nath kä Damazin, tha̱a̱ŋ nath ni kä Athbara, tha̱a̱ŋ nath ni kä Ciendi. Nyuur kɛ mi ta̱a̱ rɔ jiäk kɛ duɔl ba rɔ käp ba rɔ muc kɛ Sultan ba ŋa̱ jiök kuëë käp kuɔ̱ran. Mi raan ben cie yi ba käp ba jiök ba yi naŋ dhɔk Sultan. Te pɛ mi a yi käp kä Sudan yan ji̱ ba wä go̱r Sultan. Gar kɔn dee lar kɛ duɔr kɛn kä Sudan gɔw kɛ. Ba kɛ ba bɛ jiök ni yɛn ni yɛn nuɔrä. Ko̱r ɛmɛ banɛ win run kɛ muɔlä banɛ win. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ ko̱r an kɛ jaŋ. Cɛ go̱r kɛ ruac. Kä cɛ go̱r kɛ compromise. Ko jaŋ cɛ kɔn na jɛ ni bɛ kɔn nom piny from 100% to 40%. Bɛ 60% bɛ thuk kä kɔn. Ɛ pɛl jaŋ ɛnɔ cap jaŋ mi cɛ lɛl. Canɛ ku jɛ bä kä ci Kuoth thok ŋä jiök. Mi wa ila jiök kɛ ji̱n jaŋ kä Upper Nile biɛ lo̱ bi dual. Mark my word. For coming years, wa jiök ji̱n jaŋ kä Upper Nile biɛ lo̱. Bi na jiök ŋä nɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱ri ŋä nɛ jaŋ bi rɔ gaak. Ka i̱ wä jiök mi dan ji̱n ji̱ kɔn wur kɛl kɛ jaŋ bi na jiök gaar mi dan gaar ŋän ka wur kɛl kɛ jaŋ gaar ŋän ci confuse ŋän biɛ lar ji̱ kɛ lɛ buc ci confuse. Ciɛ bi lar kɔn. Biɛ lar ji̱n ciɛ mɔ kɛ wur mɔ ci confuse ciɛ bi lar kɔn. Ko̱r cɛ wä raar ca kap raar ɛ White Army. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ca ŋä nyɔk kɛ muɔ̱y ujuma kɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ɛn nɛnɛ cɔɔrɔ freedom of speech ɛ bɛ ga̱r raar tätdɛ pany kɛ ɣöö dɛ nɛ nhɔk gädɛ raar kɛ ɣöö ŋä la ga̱r ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th bi lec kɛ bɛ nyuɔ̱th bɛ ga̱r raar tɔ wali. Cɛ rɔɔdɛ gɔrä freedom of speech radio bi ga̱r raar ɛn ga̱r ŋä rɔ kɛ ji̱thɛ. Ɛn ga̱r ŋä rɔ kɛ mamet. Ɛ yɛn bi rɔ bä gaŋ kɛ ŋa bi ga̱r raar tɔ wali. Mɛ cɛ lar ji̱ mɛ ji̱n jaŋ mi ŋäc thok nuɔrä kɛ ji̱n nuɔrä mi ŋäc thok ja̱a̱n bi ga̱r raar tɔ wali. Kɛ ɣöö nɛnɛ lar kɛ jɛ kɛ thok nuɔrä kɛ kui̱ kä ɣöö bi nuɔrä ba rikiɛn ba kɛ lat kɛ kɛn ci na bä kɛ bä na muny rɔɔdiɛn ruacnä. Ci na bä bäni wi̱ciɛn kä ci na bä nyuur rɔ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r kɛ kuɛ gɔ̱a̱r cɛ nyɛn ben in kɔn nuɔrä. Go̱n ɛ bi nɛ jal kɛl kɔn nuɔrä ko̱r bakɔ tɛr tir kɛl kä bakɔ tɛr lɔc kɛl kä bakɔ tɛr kɛ ciök kɛl kɛ waŋ kɛl bakɔ guic kɛ waŋ kɛl bakɔ guic kɛ ciök kɛl. Thilɛ mɛ bikɔ nyan thi̱n ko̱r ɛmɛ ram mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r jiäk mɛ ben ɛ nyan mɛɛt ni rɔɔdu. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r jiäk ɛ ci ŋuan dual mɛɛt ni rɔɔdu. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r jiäk ɛ cɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak yɛ kɛ kär kɛ nyan ni ji̱ Pa̱a̱n Gak. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ ji̱ Bintiɛw yɛ kɛ nyan kär ji̱ Bintiɛw nyan. Mɛ gui̱cni ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ Lɔw nyan ko̱r ɛmɛ kä Lɔw nyan. Mɛ gui̱cni ɣöö ko̱r ɛmɛ nɛnɛ jɛ ni cɛ kɛ nyan ɛn ji̱ käny kär ji̱ käny nyan thil ram mi cɛ nyan ɛn ko̱r ɛmɛ ka̱a̱kɔ dual cakɔ dual kɛ raan. Dual ni Kuoth Nhial kärɔadɛ. Kɔn wä luɔk ni Kuoth Nhial kärɔadɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ mäni jɛ kɛ wac rɛm wi̱i̱ a lo̱c yɛn thok ɛ latdɛ mɛ luth ni Kuoth kärɔadɛ. Cakɔ raa luth. Cakɔ ram mi jäl kɛ cok kɛ ɛn ɛmɛ tɛɛriɛ mi la li̱w cakɔ jɛ luth. Ram mi jäl kɛ cok kɛ da̱a̱rɛ wänɛ cakɔ jɛ luth kɔn wärä. Ɛ jɛ la̱r yɛn ɔ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa amäni yɛ liŋ ni ti kɔn la wi̱i̱ a thok dɔɔk lo̱c ni walɛ. Amäni yɛ jal lo̱c thok thil ram luth ni Kuoth kärɔadɛ wä Kuoth kui̱ ni gua̱dɛ. Ɛ Kuoth bɛ mɛ ŋäc ni gua̱dɛ. Derɛ wä jiök Kuoth ɛ yɛ tɛ ti duri dee la̱r jɛ Nuɔr kɔn Nuɔr ram mi ji̱ la̱r ji̱ dur nhiamdu. Dee kɔn la̱r jɛ Kuoth ɛ tɛ kɛ ti duri cakɔ dual. Cakɔ dual. Nyiekɔ bum kɛ tet. Dap kɛ gua̱a̱m mi thok ɛ wäl. Kä dap kɛ wur mi guäth guäth. Dap kɛ rɛy pi̱i̱nä. Kä dap kɛ wur mi guäth guäth. Cuarɛ mi kuundɛ wä nɛnɛ, ɛ yɛn nɛnɛ mɛ cakɔ, mɛ ca Riek Machar kɔ yɛn kɛnɛ garɛ cikɛ thuɔ. Yɛn ɛ gar Machar kɛnɛ garɛ. Bɛ yɛn nɔŋ mɛ jiɛ mɛ cäŋ, bɛ yɛn nɔŋ ram mɛ jiɛ mɛ cäŋ ɛn yɛn mɛ bia go̱r nyɔa jɛ nɔŋ Riek Machar nyɔa jɛ kueŋ nhiam. Bia go̱r ɛ wä Riek Machar nyɔa jɛ nɔŋ bia bɛ kueŋ nhiam. Bia nööŋ bia käp bia bɛ kueŋ nhiam na ko̱ ram mi bi ben ɔ. Bɛ nyuur ɛ Gat Macar ram bi jɔɔk cäŋ kɛl ɛ mɛ bia Gat Macar yiɛn ba ku ji̱n cɛ wä gɔaa Gat Macar ku nyuur nɛ wänɔ jɛ kua ɣɔn kɛ jɛ ja̱ŋ. Ma kuɛ lueth thim ŋäc yɛ, ma kuɛ lueth ŋäc ni wänɛ nɛ ɛ kɛ lath cikɛ gak kɛ Gat Macar, ca Gat Macar kɛ da kuɔl ma nyaŋ ni kɛ Gat Macar mi ca nɛ käp, ca nuɔrä käp ka yɛn ɛ kar nuɔrä käp. Cia nuɔɔrä ku jakä ɣöö ba ram mɛ biɛ ku lan go̱rä kɛn ba tɛɛrä kɛn. Mark my word. Cuɔrɛ but ɛ yieendiɛn ɛ gat ti kɔn cia yieen cia nuɔɔrä cia kɛ töl ba li̱th ba lɛ nyɔk go̱r bum li̱th nuɔɔrä cia go̱r bum. Li̱th nuɔɔrä tɛ piny bi dɛ biɛrɛ bɛ jiɛn. Cuɔr kuɔŋ ni wä nuɔɔrä thikɛ leader ɣän wä la leadership nuɔɔrä jiɛk bi dham wä la leadership nuɔɔrä thikɛ nuɔɔrä däk thik leader di. A jiɛn a kuɛ a no̱ŋ definition kueth na rɔɔdiɛ rɛ̈th thɔn mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ. A gat wec rɛ̈th thɔn mal ma di̱i̱t kueth na diɛ lɔrɛ jiɛn ŋa ŋän la ŋa diɛ a thil ram ba mɛr kueth kä kɛ. Manɛ gat Macar, manɛ gat Duel, manɛ wur in cɔal Duel Tur. Ma thil ram kuɛth kä kɛn gat ko̱ŋ a jiɛ kɛn kɛ wunä. Kɛn kɛ wun mi ci raan peth lat ci raan dee wi̱c ji̱n ŋuc peth wä kiɛ lat gɔaa cɛ lat cɛ kɔn naŋ nhiam. Yɛn Riek Macar cɛ wä cɛ kɔn naŋ guäth ca dɔk cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ cɛ gɔaa. Wä dhɛr ɛn gɔaa mi ker la wä cuɔ̱ŋ ni a dee ba la cuɔ̱ŋ radiɛn. Why not? Ka̱ŋ ma kɛn cɛ jiɛɛn cɛ wä do̱o̱t ba lɛ nyɔk kɛ thui̱ radiɛn. Why not? Cuɔ nhial a pan ŋak cɛ do̱o̱t ba lɛ wä nyɔk kɛ thui̱ radiɛn. Bo̱o̱th ten cɛ cuuc ba lɛ wä nyɔk thui̱ radiɛn. Yɛn ɛ jɛ lar ɛ yɛ gɔaa. Ŋän mi wa te jɔr kɛ social media. A puɔl ɔ thi̱n bɛ ŋä replace. Ba ŋä lɛ nyan dɔw thi̱n. Gat luk thi̱n. Cia nɛn kärɔadun mëë dhal la kärɔa la bärɔn ci bärɔn bɛ jiɛn. Cu Ga̱a̱c Bol ben. Ci Ga̱a̱c Bol bɛ jiɛn ci Dɛn Tɔaŋ ben ci Dɛn Tɔaŋ bi Dɛn Tɔaŋ jiɛn bi Gat Kui̱ Ruac ben bi Gat Kui̱ Ruac jiɛn. Cuɔrɛ la guɛy ni ɣöö mi ci ŋa kuoth thi̱n ɛ Dɛn Tɔaŋ ni pac mi ɛ thil mi cakɔ mi kɛ ri ɛ Dɛn Tɔaŋ thil ram ni jɛ kɛn ɛ thi̱n bin ni kɛn ɛ dhɔɔl dhɔɔl ŋɛny ŋɛny ti ji̱ mi jɔk ɛ social media. Ba nyinkun diaal ba ka̱m rath ɛn Dɛn Tɔaŋ. Dɛn Tɔaŋ gua̱dɛ mi wee thi̱n mi wee cuɔ̱ŋ thi̱n mi wa wä ŋa̱c nuɔɔrɛ gua̱n tɛ̈ran nɛ ja̱ŋ. And that's my mission. Mi wa ŋa̱c gua̱n tɛ̈ran nɛ ja̱ŋ. Ram mɛ näk kɔn from 1970. Wä mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ ja̱ŋ. Ram mɛ näk kɔn 2013 mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ ja̱ŋ. Ram mɛ näk kɔn ni kɛ mɛ näk kɔn ɛ ja̱ŋ. Ram mɛ näk kɔn ka SPLA ɛ ja̱ŋ. Ram mi lɛ ti jiɛ ja̱ŋ. Ram pen kɔn mi gɔaa ja̱ŋ. Mi wa jɛ wä liŋ ɛ nuɔɔrä. Bä lɛ lɔ̱ŋ bä dhɔl jiö bia naŋ jɛ dhɔl ku ŋuan dɛn cikɛ dee thuc ji̱ ŋɔrɔ ji̱ raar. Media mɛ. Palä ŋa yɛŋ moc thuny thuny. Media mɛ. Yɛŋ käk thuny thuny wä run palä ŋa kɛ. Media mɛ. Ciɛ duŋ ram kɛl. Nya lɛl ɛ thi̱n. Nya ndɔw ɛ thi̱n. Ka luk ɛ thi̱n. Cieŋ nɔ ɛ thi̱n. Gat wec ɛ thi̱n. Cäŋ kuɔth ɛ thi̱n. Na diaal kɔn te thi̱n ba lät ɛ kɛn cäŋ cɛ te jɔɔr ba lät ɛ kɛn ŋuanɛ. Raan ci guic ni wä nɛnɛ nɛ wurɛ la mi la ju yɛ radio Khartoum jathin. Ŋuanɛ ka thi̱n na ka thi̱n. Cuɔr but ni ma ruac ni Dɛn Tuaŋ ɛ Dɛn Tuaŋ mi a ka cuɔk dee pa̱ny cɛ biɛt. Can Dɛn Tuaŋ kɔ moc kɛ ri can ɛ moc dhoro. Dee nyin kɔn dee kɔ mɛn ni rɔɔdun. Mɛn ni rɔɔdun. Min bä lar yɛn nɛy ti kɔn tiak kä Jubɛ ti kɔn in kɔk raar rɔɔdɛ kɛ duŋ kuan bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ duŋ kuan mɛ ba cäpdɛ jɛ. Cɛ jiɔ rɛwä ti biakä choose kɛ jɛn this year rɛwä ti liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiak kä America mɛ Jubɛ ko takɔ ni tekä America bi tɔ ji̱ Jubɛ. Takɔ ni tekä Australia tɔ ji̱ Jubɛ. Ko lɔc yɛn ca naŋ ɛ Jubɛ. Bɛ kɛn nɛnɛ ba kuäär wä jiɛk kɛn gak kɛn a kä social media. Ɛ kɛn ɛ ba mɛ form, ɛ ba mɛ form, ɛ banɛ mɛ form, ɛ banɛ riŋ nɛnɛ, ɛ jiɛk ŋuŋu, ɛ gɔaa ni ŋuŋu to diaal tɔ ŋän ca wä thi̱n ŋän ɛ jal ni rɔk ɛ win. Ca dɛ ku win bi ram ɛ go̱r kuäär bɛ duɔl wä jɛ. Nhiamdan cɛ riɛk wä ba kuäär ba wä jiɛk ŋa. Ɛ ŋän ɛ jal ni rɔk ɛ win kɛ ko̱r ɛmɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Banɛ kuäär kulɛ wä ca go̱r. Ca gar ca dee da ca gar ca dee lar ŋut ɛ ka̱n ni man ni kuɛn kä ka ɣɔk ni ji̱ ri ba kuɛn man kä ba wee ni dɛk ɛ gat. Kɔn nuɔɔrɛ cakɔ la mɔlɛ. Kä cakɔ la dɔaar ciɛ gua̱n mɔlɛ dan. Mëë ni gatdɛ kɛ kui̱ mɔl. Cakɔ rɔ bi nä kɛ kuäär. Mä ken ɛ cop mä kui̱ nɛ gua̱a̱m bi ben kɛ jɛ. Cak nyuac jɛ liɛŋ ɛ gɔaa cakɔ rɔ bi nä kɔn nuäärä kɛ kuäär. Mi kuec kɛ gua̱a̱n bu ben yɛ kä ram bä pɛn cakɔ ŋäc. Kɔn ɛ SPLA ŋam dee ŋa̱c Salva Kiir a bä la kuäär kä South Sudan tɛ Salva Kiir mi la ŋäc kɔn ŋäc kɔn ɛ wä ran amni. Kä cɛ bä pɛn kä jɛ ŋam ŋäc kɛ kuäär bä pɛn kä jɛ. Par rum wee mɛ cak kɛ lɔrä ɛ ŋa movement dee jiɛkɛ ɛ ŋa lo̱k wä bɛ kɔr yalä kä ɛ ŋa lo̱k wä bɛ kɔr lɛl kulu kɛ ruany ti dial tɔ. Kɛ ruac ni kä ŋä. Kɛ ruac lɔr sakit ma rɔ jiɛl anɛn la biɛt ma cä kɛ wä jiɛl rɔ gua̱th kɔl ruac kɛ thi̱n. Wala ci ŋuŋ ku jiɛl wala yin ba rɔ pär but ji̱ ba rɔ pär kak lɔr. Ɛ ŋän cɛ kɔn te dee bɛ kɔn te ka sialɛ ɛ ŋän cɛ kɔn te bɛ ka tum ɛ yɛ kɔn te ka kum ɛ ŋu yɛn a ŋun jiɛl yɛn kuɛ ŋɔa la dɔal ni kɛ bä te piny ɔn bä kɛ liŋ bä kɛ liŋ bä la liɛŋ ni kɛ bä kɛ dɔl. Kumɛ ciɛ bɛ study riɛkdan. Ɛ ja̱ŋ ɛn in kuth kɔn. Ɛ ja̱ŋ ɛn in kɔn banɛ ka kam ni kɔn. Ɛ ja̱ŋ ɛn in jur kɔn. It's better for me to focus in my enemy. It's better for me to bä focus kä my enemy. Ci focus kä gaat maarä bä nyiee, gaat maarä bä nyiee, nyiee maarä bä nyiee, dä maarä lɔrä for no reason. Kä gua̱n tɛ̈r jɛn dɔɔlä kɔnɛ. Ciɛ mɛ jɛn ɛ nööŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bakä jur. Nuɔ̱ɔ̱rä diaal thuɔlä kä thuɔlä kä ba muc kɛ yio̱w. Bi wä ko̱r, bi wä ko̱r rɛy lɔkä. Bi wä ko̱r kä Pan Gak. Ba nuɔ̱ɔ̱rä banɛ jur kɛ gat kɔn kä ci wä ko̱r ko̱ ca jiɛ wä nɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy ti ca thuɔ̱k ca jɛ nɛnɛ kɛn. Kɛ nɛy banɛ jur kɛ yio̱w kɛ kuän. Bi a rɔw nä. Ɛ mi ca jiɛ kɛn. Cä bi kueth ni kɛ yɛn ɛ bäkɛ juɔc yɛn tiakɛ Jubɛ ɛ yɛn cam jiɛc. Nɔnɔ ci yɛn ɛ cam jiɛc. Kä cä bi jiök ba yɛn dɔaar ci yɛn ɛ dɔaar. Lär ɛn implementation duŋ agenda duŋ enemy. Kɛn community la tɛɛkɛ nɛy di jiö ti la muɔc kɛ ni enemy support in the community. Ciɛ kɔn nuɔrä kärɔ̱dan. Mɛ lɛ information la no̱o̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ kɛ nɛy rɛ ja̱a̱nä. Kä ciɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni jiö kɛ. Ɛn ɛ dhɔr tɛɛkɛ ram mi jiɛ mɛ cɛ gat bikɛ dap kɛ wäl. Tɛn ɛ gat rɔw ti bi jiɛ rɛy diɛn kɛ gat diɔk. Cu don't expect gat diaal bikɛ gɔw kɛn diaal kɛ bikɛ jiɛ kɛn diaal. Mɛ ni rɔɔdu. Don't expect gat diaal bikɛ dap kɛn diaal, kɛn diaal bikɛ dap, kɛn diaal bikɛ la na mɛ ni rɔɔdu. Cikɛ bi dap kɛn diaal ɛ gat ku diaal. Ɛ bikɛ gɔw kɛn diaal kä kɛn diaal bikɛ la naath. Kä kɛn diaal kɛ bi dap ni kɛn diaal bikɛ la nyier. Kɛ bi dap ni kɛn diaal bikɛ la wunä mɛ ni rɔɔdu. Bi dap kɛ nyier, bi dap kɛ wunä. Bi dap kɛ mi thil lɔc, bi dap mi tëë lɔc. Bi dap mi ŋäc run, bi dap mi kui̱ run. Kɛn diaal kɛ gaat. Ti kɔn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Kɛ ba thual ti jiɛ. Kɛ ni thi raar run. Thi raar run kɛnɛ muɔlä. Kɛnɛ kui̱ raan pi̱w ciɛ nuɔ̱ɔ̱rä guiy ni nhiamdɛ. Cakɛ bi kueth. Kuɔ raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kui̱ cäŋ ɛ ji̱n biɛ nööŋ cɛ dee mɛr ben. Gat Ro̱th ma cäŋ banɛ ruac kɛ 200 years, Gat Ro̱th ma cɛ dee mɛr ben ɛ bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nyur kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cia bi jɛ. Kun puɔ̱ny inan cäŋ bia kueth, bia kueth kɛ 200 years. Ɛ tëë tëëkä cɛ dee mɛr ben bɛ rɛy nuäärä bɛ bi nyuur kɛ nuäärä cia bi jɛ. Ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ cieŋ bia kueth ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ nanɛ bia kueth bia kueth bia wi̱cɛ duɔ̱ŋni piny. Ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ cɛ dee mɛr ben rɛy nuäärä. Cɛ dee mat kɛ yɛ lar kɛ mɛ nuäärä mɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ dee mɛ mat kɛ yɛ. Cieŋ ba kɛ lɛl ɛ ja̱ŋ jiɛk. Wuni cɔl Tut Kɛw Gatluak. Kɛ ŋuɛn mɔny tuil cikɛ dee mär ben bikɛ bä rɛy nuäärä bikɛ bä nyuur kɛ yɛ rɛy nuäärä cia dee mär jiäk. Cia dee mär ko̱o̱k kɛn kɛ nɛy ti ci jiɛ ti ci jiɛ ni kɛn. Kɛn di jiɛ ni kɛn. Ɛn rɛy tɛ ram mi jiɛ. Bi rɔ kɔ tiet kɔ ram mi jiɛ mi ci ŋa̱c ci jiɛ mi ci identify ram ɛ cɛ jiɛ. Bi sap du kɔ mol kɛ jɛ. Ram mi ci ŋa̱c ram ɛ enemy ram mi jiɛ. Na ŋa̱c nyin ku no̱ŋ kɛ gua̱n tɛr. Ku sap du mol. Bi rɔ rial kɛ gɔaa bi ŋa̱c ci te ji̱ tɛ̈t arɔw the same time. Ku ɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p nam bi wi̱i̱ lɛ tharɛ bi tharɛ ku lɛ nyɔk lui̱ gua̱n tɛr. Kɛ bi gua̱n tɛr jakɔ ba nääk gua̱n tɛr. Bi kuɔth ni kɛnɛ gua̱n tɛr go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi ba nääk rɔ kɛnɛ gua̱n tɛr kɛɛl. Ma bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ dee mɛ luc rɛy nuäärä biɛ jiök bɛ luc rɛy lɔkä mɛ nyuur rɛy lɔkä ciɛ dee mɛ jiök. Kɛ ɣöö nɔ bi lään ni kɔn ni kɔn nhan ni nuäär. Cäŋ kɔn ni da̱a̱n dhieec. Cäŋ kɔn ni da̱a̱n bädäk. Cäŋ kɔn ni da̱a̱n bäkɛl. Banɛ lɛt kɛ ɣöö nuäär derɛ cuɔ̱ŋ di kä nuäär derɛ gɔaa di. Ram mi ŋun lɔcdɛ kɛ ɣöö nhɔk nuäär kä nuäär dhil a do̱r mi gɔaa. Ɛ jɛn dämuɔɔr. Ram mi nhɔk nuäär. Nhɔk nuäär kä ɣöö nuäär derɛ gɔaa. Ɛ jɛn nyimuɔɔr. Ɛn la cɔl nyimaarä kä yutɛ mi cɛ tɛri ɛmi ŋä cuërɛ. Bä wee nyɛrɛ yutɛ, nyɛrɛ yutɛ. Bä wee ni garkun, garkun kä South Dakota. Garkun kɛnɛ ji̱ ciënɛ kä South Dakota luɔrä ŋä ɛŋu. Ɛ wä kɛ ni nɛɛn, ni nɛɛn ɛ wä kɛ nɛɛkä. Puɔ̱nydiɛn. Cäŋ cɛ ku go̱dɔm ni kɔ ji̱th kɔ ma dieth. Maar kɔ kɛ ɣöö kɔ nuäärä. Maarä kä kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ti lɔc jiɛn kɛ ɣöö nuäär ŋa̱ckɛ jɛ ram ɔ ci wiɛɛ mɔ wiɛɛ kɛ thok nuäärä mɛ cɔal Dɛn Tuaŋ ɔ. Ɛ wun nuäärä. Dɛn Tuaŋ ɛ wun nuäärä mi tɛɛkɛ mi kui̱t jɛ. Bɛ rial thi̱n ŋän garkun. Bɛ rial thi̱n. Ŋän garkun ku tey bɛ rial thi̱n riɛk Dɛn Dɛŋ. Bi nyierɛ yut a wee mi cɛ wee ni kä Tuaŋ ni Dɛŋ. Nyierɛ pal nɛ bi lä gan kɔn. Bia wee ni mɛ wee kɛ Dɛŋ. Kɛ lɔc nuäärä. Ni ram ma ti a duel kɛl mi thil lɔc nuäärä cu wi̱cu bäkɛ jɛ. Ni ram ma ti a duel kɛl yɛn a jɛ mi thil lɔc nuäärä cu wi̱cu bäkɛ jɛ. Nɛ ciek wu mi thil lɔc nuäärä cu wi̱cu bäkɛ jɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r bɛ rɔ luɔc ji̱n ɛ ciëëdu. Ma ŋän yɛn mi cärä kɛ yɛ. Gaat kɔn te kɛɛl lät kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ den ɛ gɔ̱n ɛ ciötkiɛn den ɛ kɛ pa̱r wee. There is no need kä kɔn. Ɛn wun nɛ banɛ focus kä kɛ gat kɔn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛ nɛ kɛ gat rɛ kɔn ɛ kɛ dhɔl ɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛ kɔn. Mëë cia ja̱a̱ŋ ɛ dan jiɛ ruac ji̱ kä kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cia ŋa̱c ni nuɔ̱ɔ̱rä gat rɛ dan. Kä ja̱a̱ŋ. Ɛŋu bi nääth lɔc ji̱ kɛ mi kɛ ram mi ŋäc yi jɛn guɛy nɛ kɛ ciɛ ram mi ci li̱w ran mi ci li̱w ciɛ dee nyɔk wa̱r. Gar jɔ kä Jubɛ guɛy nɛ kɛ ciɛ nɛ ti li̱w. Kɛ ɣöö thim ba lät kɔn ɛ kɛn kä thim ba luäŋ kɔn ɛ kɛn kɛ ɣöö run ɛ ti̱ti̱ ca Nathɛr ya bo̱o̱ ya waŋ tekɛ thi̱n. Kä tekɛ kɛɛl nɛ kɛn kumɛ kiɛɛr kä waŋ kɛ Nathɛr tekɛ nɛ thi̱n. Ca ji̱ kɔw ca waŋ tekɛ nɛ thi̱n. Ca mɛy wut ca waŋ tekɛ nɛ thi̱n. Kä kɛ kua̱r kɛ wä dhiɛɛrä. Ca rɛy lɔkä ca bɛ waŋ kɛɛli wa̱a̱t ca waŋ, ca kööbɛ ca waŋ, ca nyirɔl ca waŋ. Kä tekɛ ni thi̱n kä governor waŋ kɛ ni dhɔr a dhol nuɔ̱ɔ̱rä. A governor waŋ kɛ dhɔr tëëdɛ a dhol nuɔ̱ɔ̱rä. Governor jɔk gɛlɛ mi waŋ kɛ tëër kɛ jɛ a dhol nuɔ̱ɔ̱rä. Governor waŋ kɛ dhɔr kɛ tëëdɛ a dhol nuɔ̱ɔ̱rä. Gat ma rɛk jiöŋ ɛ cɔl kɔn bi cuth ni walɛ bi ga̱r a yɛn cäŋ ji̱th ɛ kuothdu. Cu diɛɛr cäŋ bi lɔ̱ŋ kɛ in trap. Ram mi nani waŋ kä dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciötdɛ. A dhol nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn pal nɛ kɛ ruëëc. Guɛy nɛ kɛ ciɛ nɛ ti ci li̱w. Kɔn ni kɔn ti lɔcan kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cäŋ kɔn ni dan dhiec ka̱p ni rɔ̱dan. Nhɔɔ ram mi jo̱o̱c ji̱ ŋänɛ bä nyieny kɛ ja̱ŋ käp ɛ lap dämuɔɔr. Nhɔɔ ram mi jo̱o̱c ji̱ bä nyieny kɛ ja̱ŋ käp ɛ lap dämuɔɔr. Nhɔ ciek mi jiɔ ji̱ banɛ nyieny kɛ ja̱ŋ nyimuɔɔr. Ka̱p nɛ rɔɔdan kä ɣöö ram mi jiɔ ji̱ bä gaak kɛ gua̱n tɛ̈r ɛ jɛn nyimuɔɔr. Ciɛ rɛm mi ŋa̱cnɛ jɛ kä Baibol. Jiɔkɛ ji̱ dämuɔɔr imɔ dämuɔɔr ɛ Christian mi kɛ ji̱. Jiɔkɛ ji̱ dämuɔɔr imɔ dämuɔɔr kä philosophy duŋ Baibol ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Jiɔkɛ ji̱ dämuɔɔr imɔ dämuɔɔr. Ɛ ram ma Christian mi kɛ ji̱ ɛ jɛn gat yiëë kä ɛ jɛn dämuɔɔr kɛ ɣöö tiak kui̱ kɛl. Muslim ni bänɛ jiɔkɛ ji̱ ni ram ma Muslim mi ciek kɛ ji̱ ɛ nyɛ dämuɔɔr. The same thing kä kɔn Nuäär ram mi cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈rä banɛ nyieny kɛ ja̱ŋ banɛ gaat manɛ kɔn col banɛ kɔn i̱ canɛ banɛ kɛ col. Ɛ jɛn dämuɔɔr kä ɛ jɛn nyimuɔɔr. Numer tɛnɛ kä Bentiu, tɛnɛ kä Jikäny, tɛnɛ rɛy Lɔkä, tɛnɛ kä Pangak. Ɛ ram mɔ ɛ dämuɔɔr kä nyimuɔɔr ka̱pɛ rɔ kɛɛl yɛn ɛ jɛ ɛ la bi raan kɛn ɛ dämuɔɔr. Jɛn kualɛ Johnny mi but guiy nyiee marä kä Utah. Yala tɛl lɔcä ɛlɔ̱ŋ. Mɛ cɛ jiöt ɛ pa̱ny kɔn ɛ nyier kakɔ ni mɛ nyuur guäth kɛl kɔn ɛ kɛ. Kä mat kɔn ɛ wä kɔn Nuäärä jɛn ɛ mat kɔ jɔw Nuäärä kä rɔa. Nyier kä Utah. Mat kɔ jɔw Nuäärä kɛ wä kɛ nyin wä ti diel ca diel rɛy Nuäärä. Nyadɛɛŋ kɛ Nyagäŋko̱r kɛ Mary Duɔth kɛ tha̱a̱ŋ nyier kɔn tɔ̱ kä Utah. Mat kɔ wä kɔn Nuäärä cikɔ mat wä nɛ ŋän kuɛ ni ciɛ dä kä mɛr ben thi̱n. Cuɔ ciek wä gul kɛn wä jakä kuak kɛ 2020. Cuɔ ciek wä jakä kuak kɛn ni kä Utah wä kɔk kɛn ni kä wä jakä ciek kuɛ kɔrɔ kɔn ni kɛ. Kɛnɛ nyier kulɛ nyier Pangak. Ti kɔn kualɛ cɔl tɔ dee kulɛ nyier ni raan kä mɛr ben bɛ cio ci kɛn ni nööŋ bɛ gul ciek. Ti thaŋ yɛn Nebraska, thaŋ yɛn ka Iowa, thaŋ kä mɛr ben. Ɛn nyaga par rɛ jɛ ram ɛ cukɔ thak bolo kä dham da korone cukɔ naŋ ciɛn dhɔr wun ya dual bi jiɛ jɛ ni cukɔ wut ti thin. Maar ciɛ wä ca wɛ a diek kɛ raan maar wä tiak a jɛn dɛ kɛl yɛn raan. Nyɔk kɛ liɛŋ a gɔaa ji̱ Nuäär ɛmɔ ruacɛ kɛ ji̱ mɛ. Kuɛ a share video mɛ raan wä mara a jɛn dɛ kɛl mara duɔ̱p kɛl yɛn jɛ a jɛ raandu. Ram mi mara duɔ̱p kɛl yɛn jɛ mara a jɛn dɛ kɛl yɛn jɛ a jɛ raandu. Cia ni lo̱l gat kuɔth ci rɔɔdɛ gɛr. Ca cɔl i̱ lo̱l Kiir Mayardit. Ca cɔl i̱ lo̱l Kiir Mayardit. Dhɔr i̱ cɔl Tuc Mayardit cɛ wä thilɛ gabila cɛ wä thilɛ thok duël. Rɛy Gaaja nɛ Gaaja kɛ Jikäny lɛm ni Jikäny nhɔk ba rɔth a Flora. Ɛn gaat nyɛ kiɛɛr cieŋ tekɛ kɛ cieŋ rɛy Jikäny dee jiör kɛ kap i̱ cien luɔth Bar Kadhal ko cɛ lar yɛn ji̱ Bar Kadhal. Cɛ lar yɛn ji̱ Bar Kadhal. Lɛm ni kɔn canɛ thuɔk go̱r kɔn wärä. Ɛn ɛ ɣöö kɔn canɛ thuɔ̱k go̱rɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Garɛ ti kɔn kɛ garɛ Bar Kadhal. Cɛ rɛ mɛ ci lo̱r kɔn jiɔ duk riw kɔn cakɔ la ji̱ Bar Kadhal ca tekɛ thok duëël ca tekɛ gabilɛ mi nyualɛ Kiir mɛ a jiɛk kɛn mɔ thok duëël nyualɛ Kiir Mayardit mɔ thok duëël yɛn. Tän dee wi̱c a lɛ nyɔk bän tan kɛ gaat tan ni kɔn dee coth ni kɛ rɛy Jikäny dee jiön ni kɛ yɛn weth wiakä cini ni cɛ bi bɛn ap dee jiön ni Jikäny wakä mëë cɛ la rɛ ji̱n gabil dɔk Kiir. Very frankly cɛ go̱r kɛ jiök. Raan mi cia mät kɛɛl kä wun ɛnɛ nak kɛ muɔɔr kä nak kɛ guur ram mɔ cu maar kɛ jɛ. Ram mi cia mät kɛɛl yɛn jɛ kä wun ɛnɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛ bia juɔc rac yɛn jɛ ram mɔ cu maar kɛ jɛ. Maar yɛ ram mi tiak kɛ agenda yɛn jɛ agenda kä nuɔ̱ɔ̱r bɛ buɔ̱m di kä nuɔ̱ɔ̱r bɛ la raan di. Bi muɔɔr dɔɔŋ inan wur rɛy ruɔɔk kɛ guur dɔɔŋ kɛ naaru. Bɛ tɔy la märta kɛ bɛ jal la märta. Ɛ jɛ raan dun. From today wä nhiam. Garɛ cuɔth nɛ kɛ kä community nɛ kɔn cuɔth nɛ kɛ wi̱i̱dan. Yes, ca kɛ dap tekɛ nɛy tekɛ na rɛydan tekɛ gar rɛydan tekɛ kɛ nyiee man thun rɛydan cikɛ kuɛɛr rɛydan tekɛ mär rɛydan. Lakin cuɔth nɛ kɛ. Garɛ Pangak kɔn te kui̱ mi yɛn ji̱ Pangak palɛ gär wee. Kɛ ji̱ kɛ ja̱a̱ŋ ban lar kɛ ji̱ Bar Kadhal cɛ thuɔ. Cäŋ bä wen bɛ Pangak ba bɛ juɛy. Mëëdan kä mëë ci ɣöö mëëdan mëë ci ɣöö ja̱a̱ŋ kuäk i̱ yɛn nɛ wal ni kä history nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛkɛ ram mi la ɣöö rɛy bärä bɛ wä la ni bar. Kä tɛɛkɛ ja̱ŋ mi la ɣöö rɛy nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä la ni nuɔ̱ɔ̱r. Kä tɛɛkɛ tɛr mi la ɣöö rɛy nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä la ni nuɔ̱ɔ̱r kä tɛr bɛ rɛy tɛr. Kä tɛɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi la ɣöö rɛy tɛr ba muc ni kɛ thiɛm mi nɛ bɛ la tɛr. Raan mi cɛ ɣöl cɛ wäl ɛ cɛ ka̱n cɛ wee ŋän cɛ rɔ mar ja̱ŋ. Kɔn cuɔl ɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ko cɛ wäl ɛ cɛ ka̱n ba wee ni cɛ thuk duëël yɛn. Cɛ thuɔ̱k. And that's our agenda mi banɛ wä thi̱n kä wä nɛy ti kɔn mi ba lɛl wä nɛ kamdan ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Rɛwä ti in this year bikɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Finally rɛwä ti bäkɛ la̱r ji̱ bikɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛmanɛ ɣöö canɛ thuɔ̱k kɛ show mɛ walɛ mɛ. Ɛn ɣöö kɔn mä canɛ Upper Nile lap dhɔran kɛɛliw kɔn rɛydan kɔn wä mä canɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ banɛ jɛ. Banɛ diplomatic youth ba rɔ mar buny. Ni bä la rɔ yɛn ciaŋ bia liŋ bä ji̱thdun. Mi wee wä kään ca rɔ luäŋ kɛ banɛ duran banɛ luäŋ käm rath ram biɛl mi kɔ luäk kɛ banɛ jɛ jiɛ. Banɛ diplomatic youth ba rɔ mar, ba rɔ mar, ba rɔ mar buny. Ba la buny. Ba la wa kɛn bi̱i̱ ka dis bä wä tɔ̱ bä jiɛn ka dis ban duɔp la ni kɛn rol buny ni mɛ nan jɛ ni bä yɛ rɛy nuɔrä banɛ gɔw. Banɛ gɔw. Bla kɛ bi ka di ntaka mi kɛ pɛri thram a thiec ji̱n ŋa. Ca yɛ jiön nɛ mɛ kui̱ thok buny ci dee ruac rɛy ka dis no. Cu guic ni wä nɛ ji̱n nɛ mi ca yɛ jiön nɛ ɛn buny mɛ nɛ ŋa mɛ nɛ jɛn nɛ wala bar ɛn buny jɛ kɛ buny jɛ ram mi gɔaa ni jɛn mi luɔk kɔn kä jɛ ram mi gɔaa ni tëëdɛ. Yɛn cɛ jiɔn ɛ wal cɛ luee yɛn nuɔrä ram mi wiaa jiɛ ma gɔrɛ ɛ ciek ɛ wut gɔrɛ kueth ɛ cuɔrɛ jɛ loc. Ram mi wiaa jiɛ gɔrɛ kueth ɛ kɛ wɛ ruac kɛ video kueth den tɔŋ cuɔrɛ jɛ loc nɛ ram mi ci gɔrɛ cuɔrɛ jɛ loc cuɔrɛ jɛ gɔr. Ŋɛn ŋa̱c rɔ ŋɛn ŋa̱c cuɔrɛ diɛ thin. Raan mi kueth ɛ ŋä cuɔrɛ jɛ la cuɔrɛ jɛ ric kɛ kɛn nɛy ti kɔn ca cok pi ja̱a̱n kɛ ja̱ŋ kɛ mi cɛ ja̱ŋ tɛ ku ja̱a̱n cuɔrɛ jɛ loc. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cuɔrɛ jɛ loc. Ɛ raan ci jɛ gɔ̱r kä kɛ raan ci loc. La guɛy nɛ cärɛ jiök mi bɛ rɛy nath mi go̱o̱r ni ɣöö bi lim. La guɛy nɛ jɛ ram mi cɛ kɔn bɛ gɔ̱a̱r mi jiɛ. La guɛy rɛ jiök mi bɛ rɛy nath. Kɛ la kä wumdun ɛ yɛn mi tɛk guam mi kap kɛ wum thi̱n rɛ wumdun la kap ɛn ɛ mi cian ɛ ram ɛ kɛn ɛ mi ɛ gɔ̱a̱r ɛn jiɛk. La wumdun la kä mi cärɛ mi tɛk mi jiɛ mi cɛ pal kɛ ram mi ci lac rɛy nath. Jɛ ram mi ci gɔ̱a̱r mi la guɛy ciɛ ram mi lac rɛy nath la kä wumdun ciɛ ram mi lac. Ku ram mi lac cɛ yɔŋ ku yɔŋ jɛ la lac rɛy nath. La guɛy ni jɛ ram mɛ cɛ bä gɔ̱a̱rɛ cɛ ŋä bä kueth kɛ kueth ɛ nuɔrɛ. Ɛ nɛ yɔŋ in ci rɔ la yɛ kä cuɔ la guɛy ni cɛ rɛ ran. La guɛy ni jɛ la bi yɔŋ mɛ ci rɔ la yɛ kä. Cuɔ rɛ jɛ jɔk ɛ gɔ̱rä kä la riet ni wujun nɛ. Ɛ ran ci jɛ gɔ̱rä kä. Kä ɛ ran ci jɛ loc. Kä ɛ ran ci jɛ jiön nɛ ji̱n ɛ ŋu gɔ̱rä kä tɔaŋ kä mɔ. Kä raan ciɛ yɔr kä kɛ yɛ. Jɛn bä cuɔm nɛ yiɛn ɔ kärɔa. Ram mi wiaa jiɛ ci gɔ̱a̱r palɛ jɛ jɛ gɔ̱r. Ɛn yɔ̱ŋ mɛ thi lɔc. Ɛ jɛ ciɛ kɛ ram mi ci rɔ dal kɛ cil. Kuɛ cɛ bɛ rɛy nath pal nɛ jɛ la wä ram mi thi luɔt. Ɛ raan ci jɛ gɔ̱r kä kɛ yɛ kä raan ci jɛ kuɛth. Yɔ̱ŋ kɔn mi cia kɛ jiɛ la palɛ kɛ thi dhɔr mi thi yɔ̱ŋ. Thilɛ dhɔr mi thi yɔ̱ŋ. Thilɛ dhɔr mi dee gɔaa kɛɛliw. Ɛ dee thi yɔ̱ŋ. Kä thilɛ dhɔr mi dee gɔaa mi dee thi ram mi thil lɔc la pal kɛ ni kɛn thi lo̱cnä. Kä thilɛ dhɔr mi thil cam jiɛc la pal kɛ ni kɛn cam jiɛc. Kä ci dee guäth mi thil guäth mi dit mi ci gua̱n tɛ̈r cɛ dee jɔɔc thi̱n. Cu ni̱n dee wɛ̈n mi ci tɔ̱ɔ̱c thi̱n thilɛ gua̱n tɛ̈r dee tɛ̈r gua̱n tɛ̈r. Bä com ni yɛ kɛ ɣöö mi wiaa cɛ la jiɛ ɣä raan cɛ gɔ̱a̱r kɛ cɛ bi dhɛr kueth ɛ nuɔ̱ɔ̱r la bi ni yɛn. Bi dhɛr cuɔrɛ jɛ ciɛɛr la palä jɛ ko̱ mi ya ciɛɛr bɛ wä ca̱ŋ inɔ. Mi cia bi lar bä ŋa̱ yɛ na kueth bɛ wä ca̱ŋ inɔ. Cuɔrɛ jɛ ciɛɛr. Kä cuɔrɛ jɛ lat. Kä cuɔrɛ ruac kɛ jɛ. Bɛ kul ŋa̱c ɣöö ca lo̱r rɛy nuɔɔrä kä ca lo̱r nuɔɔrä. A raan a jɛ ci raa la loc ram mi ci mi jiɛ lɛl. Kɛ ɣöö ram mi ci bi cop. Mi ci bi lɛ nyieny kɛ jɛ. Kä ci bi lɛ nɛn bɛ cɛ te thiäkä. Gɔ̱rä jɛn wä nɛmɛ lɔɔrä ɛŋu mi ga̱a̱c kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ tɛnɛ kä Africa. Dɔ̱ŋ tɛnɛ kä Europe. Dɔ̱ŋ tɛnɛ kä State ni kä America. Dɔ̱ŋ tɛnɛ kä Canada. Dɔ̱ŋ tɛnɛ kä Australia. Bä rɔ pär gak kɛ jɛ lɔɔr ram mi kuɛ mɛ gɔ̱rä ŋa̱ kä dɛn tɔ̱a̱ŋ ji̱n a ji̱n a jiäk bä rɔ pär wee ram bä rɔ pär gak kɛ jɛ. Ɛŋu dee gak kɛ ram mi kuɛ mɔ. Dee gak kɛ ram mi ca ŋäc. Dee gak kɛ ram mi thil lɔc. Dee gak kɛ ram ku ba ŋa̱ ji̱ tëë ram mi thil luɔr mi thil value kä ŋa̱. Ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛmɛ ca ji̱ tëë ram mi thil value. Duŋ kuëlɛ Kiir ni yi gɔ̱a̱rɔ. Kɛ duŋ kuëlɛ ma kuël lueth ni yi gɔ̱a̱r dee gɔ̱a̱r dee wä kueth. Dee ŋa̱c ama kuël lueth. Bä ram ma bä gɔ̱a̱rɔ jɛn cɛ ciötdɛ lat cɛ gɔ̱a̱rɔ rɔɔdɛ nɛ ŋuŋ freedom press South Sudan. Guɛc jɛ ram ma dee wä käm ni. Kä jɛn mɛ wut kɛ mɛ cieŋ gɔŋ yɛ ciötdɛ ku gɔ̱a̱rɔ ŋän Gatluak ŋuin ŋuin kɛ ŋän Ga̱a̱y ŋuin ŋuin kɛ ŋän Matay ŋuin ŋuin ci wä rac mɛ ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ. Ɛŋu cɛ rɔ ku gɔ̱rɔ ŋän ɛ ŋän gat ŋu nɛ kɛ köpɛ mi nan kɛ nɛ kɛ yio̱n nan la di mɛ ji̱ nɛn tɔ̱a̱ŋ lo̱c ɛŋu cɛ rɔ gɔ̱rɔ mɛ wut. Kä ma ciek ma bum bä ŋu cɛ ciöt a gɔr lap jɛn bɛ wee ŋän ɛn ɛ ŋän ŋu ŋu kä Nasir kɛ ŋän ŋu kä Kobɛ kɛ ŋän ŋu kä Pangak kɛ ŋän ŋu ŋu kä Binti wä ŋu cɛ rɔ gɔr ɔ ma bum mɛ. Ma ɛ wut kɛnɛ ma ciek mɔ ɛ ŋä kɛ tham. Ma ɛ wut kɛnɛ ma ciek ŋu ci ciöt a gɔr ɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kawät kä ɛn yɔ̱ŋ kä thilɛ lɔc kä thilɛ luɔt kä ram thil value bɛ rɔm mi kɛ ciöt radiɛn. I don't care. Ŋän dee ɛn tɔaŋ ɛmɛ. Ŋa̱c rɔɔ ŋän ŋa. Dhiri ɛ kueth dee ɛn tɔaŋ ɛ wur mi jiɛɛn. I'm fine. Dhiri ɛ kueth dee ɛn tɔaŋ ɛ tɛɛn ŋa̱c rɔɔ dee ŋän ŋa. Ciɛŋ kɛn ba ŋa, nyin ku ti la tɔ kɛn ba wujɛ ba rit kɛn ka ijɛ. Dee jioni yɛn nuɔrɛ cɛ luɛn ɛ wara mi wiaa jiɛ kueth ŋä ŋa̱cɛ bɛ wä garar. Ba ram mi cia jiɛ kueth ŋä la pala jɛ cuɔrɛ jɛ la luɔcɛ. My final word in ba lar yɛn naŋ jɛ yɛ kɛ ram mi wiaa la jiɛ kueth ŋä cuɔla diɛn a jɛ. Ɛn yɔk ɛnɔ mi cɛ ɛn yɔŋ kä tɛkɛ mi ti lɔcdɛ cɛ lɔc ɛ gɔŋ cuɔla gak ɛ jɛ. That's my final word kä ji̱. Kä ram wi̱c jiɛ kueth ŋä ba cu gak ɛ jɛ. Cɛ tɛmɛ ɛ gɔŋ lɔcdɛ. Ram wi̱c jiɛ kueth nuɔrä ba cu gak ɛ jɛ tɛmɛ ɛ gɔŋ lɔcdɛ. Ko ca muɔn nä ca muɔr ŋaf ca gaat ca ŋot ca män ca kɛ ca gua̱thkiɛn dap diɛn cuɔ̱ŋ ŋɔa. Ca ɛn a dee ji̱n mi wi̱c kɛ rɔ ji̱n yikɛ bɛy kɛ ji̱ ji̱n ɛ yɔŋ. Gua̱a̱th dap mɛ bɛc i̱ raad ɛ cuɔ̱c jiath ɛ wur mi ciɛ ji̱ diɛ gueny kä nhɔw jɛ ci ji̱n ɛ yɔŋ ji̱n. Tɛkɛ lɔc ram mani yɛn dee guic tɛkɛ lɔc. Mɔyɛ ŋa kɛ tham yɛn nyier mani gar mɔyɛ ŋa kɛ tham mɔyɛ ŋa kɛ tham. Dee guic ram mɔ tɛkɛ lɔc. Ram mɔ nhɔn ɛ jaŋ kä jaŋ na na. So dee jiɔni yɛn cuɔn wi̱c a la banɛ kɛ ji̱ tɛran. My final word kä yɛ. Please, my brother, my sister. Ma ŋäthi rɔ kä ŋäthi Kuoth kä ŋäthi rɔ gɔaa wi̱cu ŋäthi rɔ gɔaa cianu wi̱cu bäkɛ gua̱n tɛr. Ji̱ ca nɔɔny gua̱n tɛr. Ji̱ ca jakä wä bi ŋɛ̈ny gua̱n tɛr. Ko ŋɛ̈ny du bɛ jakä wä bi tekɛ high blood pressure bi tekɛ mashakil. Den tɔŋ mɛ duŋ go̱o̱rä bä tekɛ high blood pressure. Ɛ kueth ŋä wal ma den fac bä tekɛ high blood pressure. Ba dee nɔ. Dee nɔ. Ya biba mi di jiɛn ni kä mɛ te na di te biba mi ŋi̱i̱c ji̱n. Yɛ biba jäŋ. Cɛ biba par kulɛ dɔ biba jäŋ ŋä na par kulɛ biba dumɔ. Ɛ biba jäŋ ŋä na par kulɛ jɛn na iwɔ biba. Ɛ biba du yɛn par kul. Cɛ biba iwɔ mɛ na iwɔ mɛ nuɔr pac mɛ te lɔc nuɔrä mɛ lo̱c a nuɔr la ɛ biba du yɛn par kul. Ɛ viva dun dun yɛn par kul. Cɛ dun viva nuɔrä diaal. Whether ji̱ dhol Pangak, whether ji̱ dhol Nasir, whether ji̱ dhol Kobɛ, whether ji̱ dhol Bintiɛw, ɛ viva dun yɛn par kul thim gonɛ kɛ yɛ ci yɛn nuɔrä. Ca yɛ kɛ ja̱a̱ŋ nɛ walɛ mɛ. Wä gɔra kɛ ji̱n ja̱a̱ŋ a ŋän viva ja̱a̱nä. Wä gɔra iwɔ viva Denka. Wä gɔra iwɔ viva Denka ba iliŋ kɛn ja̱a̱ŋ nɛ. Ni bɛ kuɔrɛ in wärä ni ay viva ŋän ŋän ay wä te ay wä mɛ jäl ji̱. Ay wä mɛ kuɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nä nuɔrä mɔ ci liŋ lo̱ nuɔrä. I̱ ga̱r a yaŋ kuɔth du ji̱th. Ɛ lar yɛ ŋän dee tɔaŋ i̱ lar yɛ dee takɛ riɛr kɛɛl kɛ rɔa cä ruac kɛ rɛw takɛ riɛr kɛɛl. Takɛ riɛr kɛɛl kɛ rɔa. Yɛ la bi ga̱r in 5 minutes bi rɛ jiɛ yi ga̱r. Bi wä ben dee diɛn bi rɛ jiɛ yi ga̱r. Don't think about I'm playing game. I don't play game with the enemy. I'm very straight man. Thank you. God bless you all. Bi Kuoth bɛ tiɛ kɛɛl cɛ duɔk kɛ 1 minute. Ba wä rɛc bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl ban lɛ jiɛ run kɛ run waŋ run.